بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم بقدم رسالة لإخواني وأخواتي المبتعثات، وأتمنى أنهم يقبلون كلامي بصدر رحب. أولاً أحب أقول لهم أني أحبهم في الله، وأني أقدم هالنصايح لأن أبي لهم الخير وأتمنى لهم الجنة. الرسول عليه الصلاة والسلام قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحبه لنفسه. ما يهمني لو أنكم من بلد الكويت أو من السعودية أو من الإمارات أو قطر أو أي مكان، كل هذا حدود ترابية ما تفرق معي، لأنكم بالأخير مسلمين وإخواني في الله. اللي يسعدكم يسعدني، واللي يحزنكم يحزنني، اللي يضركم يضرني، وسمعتي من سمعتكم. وكما قال رسولنا الكريم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. للأسف نسبة كبيرة من بناتنا وشبابنا المبتعثين قاعدين يشوهون مو بس صورة بلدهم، حتى صورة الإسلام. والمحزن إن أغلب الناس لما يشوفونهم يسوون هالمنكرات يتبرؤون منهم ويقولون هذا يمثل نفسه فقط. لا، غلط هالكلام. هو ما يمثل نفسه فقط، بل يمثل أمة كاملة، والواجب علي وعليكم إن نحرص على سمعة ديننا، والمفروض إن نتكلم ضد هالتصرفات المخزية، لأنهم سفراء للإسلام وتم إرسالهم من دول إسلامية. طبعا أنا ما أقول إن كل المبتعثين بهالشكل، بس هذا الواقع اللي أشوفه حوالي. بصراحة في شيء محيرني، ليش اللي يتمسخر بشوارع الغرب وقاعد في البارات والمراقص وصالات القمار ما يسحبون بعثته ولا يعطونه انذار؟ بس اللي يبي يدعو للإسلام ويشترك بحملات دعوية يعطونه مليون تنبيه ويخرعونه بعقوبات قانونية. ليش؟ أخليكم مع هالمقطع الصغير عشان تشوفون الفئة المنتشرة عندنا. هلا بالشباب. وين شباب؟ ليه بتبيعوا ربنا بالسهولة دي؟ ليه بتفرطوا في دينكم بالسهولة دي؟ ليه؟ سبحان الله سبحان الله. وصلنا لكده ازاي يا شباب؟ وصلنا لكده ازاي يا أمة محمد؟ 80% من شباب الأمة ما مالوش مستقبل. انقذنا وانقذهم يا رب، انقذنا وانقذهم يا رب.
في مقاطع أسوأ من اللي شفتوه قبل شوي، واللي يصير قدام عيوننا أسوأ وأسوأ من المنتشر على اليوتيوب. ما أبالغ لما أقول لكم إنه وايد من بناتنا وشبابنا يجون أمريكا ملتزمين ويردون شبه ملحدين، يجون متمسكين بعاداتهم وتقاليدهم ويرجعون بعادات وتقاليد الغير مسلمين. ما ننكر إن دول الغرب فيها وايد أشياء حلوة، ومو عيب إن نتعلم منهم بعض الأشياء كالعلم والتكنولوجيا، وحتى بعض عاداتهم كاحترام الوقت والمواعيد والقوانين ونظافة البيئة. بس للأسف جماعتنا اتركوا الأشياء الزينة وصاروا ضحية بسبب الفتن الموجودة. يا أخواني المبتعثين، أنا ما أعاتبكم لأني أكرهكم، أعاتبكم لأني خايفة عليكم من الضياع. بعضكم أول ما تجون أمريكا على طول تسكنون مع عوائل بحجة تقوية اللغة، ومن وجهة نظري هالشي خطر عليكم، لأني شفت بعضكم مع الوقت أخذتوا من عاداتهم وتقاليدهم. شفتكم تحتفلون وياهم أعيادهم الدينية بحجة إن ديننا دين تسامح. شي حلو إنكم تبون تقوون لغتكم، بس أنا أقترح إن أول ما توصلون روحوا لأقرب مسجد واستفسروا عن سكن مع عائلة مسلمة. مو شرط يكونون عرب، في وايد أجانب مسلمين يبون روميتات، منها تكسبون لغة ومنها تكسبون أجر، لأن بإمكانكم تعلمونها المسلمين الجدد زيادة عن الإسلام. ونصيحة ثانية أقدمها لكم، إذا المدرسة طلبت منكم تسوون حلقة بالجامعة عن تراثكم، حاولوا تبتعدون عن الرقص، قولوا لهم لا. انتوا على بالكم انهم يصورونكم ويصفقون لكم مستانسين عليكم؟ صدقوني يضحكون عليكم. يا اخواني، استغلوا كل فرصة للدعوة، حتى لو قالوا لكم تكلموا عن اكلاتكم الشعبية، تكلموا عن اللبن والتمر والعسل وشلون هالأطعمة مذكورة في عدة أحاديث وآيات قرآنية. صدقوني تقدرون تقلبون أي موضوع دعوة للإسلام لو الإرادة موجودة. صدقوني أهل السعودية، صدق أحسدكم لأنكم من أطهر وأشرف أرض في العالم. أحسدكم لأنكم من البلد الوحيد لو قالوا لكم تكلموا عن بلدكم تقدرون تحاولون أي نقاش عن الإسلام. الإمارات عندها برج خليفة، وبالكويت عندنا الأبراج، بس انتوا يا السعوديين عندكم مكة والمدينة. ليش ما تستغلون هالفرصة لتعريفهم عن الإسلام؟ ليش تضيعون هالفرصة الذهبية من يدكم؟ ما تدرون، يمكن بعد المحاضرة حد من الطلاب تجيله فضول عن الإسلام. ذكرت لكم هالشي لأن مرة كنت في أحد الجامعات أساعد النادي الإسلامي، كنا نوزع كتيبات عن الإسلام، فيتني واحدة وسألتني عن النقاب، فمع الحوار اكتشفت إنها مدرسة للغة الإنجليزية للطلبة المبتعثين بنفس الجامعة. طبعا استانست، توقعت إن الحين عندها علم عن الإسلام وأكيد الطلبة معطينها مصحف، بس صدمتني لما قالت لي إنه ولا حد منهم نطق لها حرف واحد عن الإسلام، وإن من زمان كان فيها فضول عن الإسلام بس ما كان في حد يعلمها. طبعا خذيت رقم تليفونها وتلاقيت وياها كم مرة وخذيتها معاي للمسجد عشان تحس بشعور الصلاة. سبحان الله، لو تشوفون شلون كانت تبكي وهي تصلي، منظر لا يوصف. طلعنا من المسجد وأول ما ركبت معاي السيارة فجأة قالت الحين هاللحظة أبي أصير مسلمة، يلا شو أسوي؟ تخيلوا، أسلمت خلال أسبوعين. المسكينة بس كانت محتاجة شخص يمسك يدها ويعلمها. أنا أصلا مو طالبة في ذيك الجامعة، يعني لو ما كنت موجودة كان ما كلمتني. وينكم عنها يا طلابها؟ وينكم عن أمثالها يا المبتعثين؟ أبشركم لبست الحجاب، وبحط لكم في نهاية الفيديو العزيمة اللي سويت لها في الحديقة مع بنتها بمناسبة إسلامها. لا تستغربون، ترى هالحالات كثيرة. مرة كنا مسوين حملة دعوية في أحد المهرجانات، ويت ياهل وقفت قدام الطاولة تطالعني،
ما سلمت علي، بس واقفة تخزني. فجأة قالت انتي جميلة. سبحان الله، ياهل ما شافت وجهي، بس بنظرها النقاب والحشمة رمز الجمال. راحت ونادت أختها الكبيرة، فجت أختها وكانت شبه عارية، فخذت بعض الكتيبات عن الحجاب وحقوق المرأة في الإسلام وحطيتهم في الكيس مع مصحف وهديته لهم. اختصار السالفة، أسلموا البنات، وبعد كم يوم دقت علي الكبيرة وقالت لي إن أمها فرحانة فيها لأن لبسها تغير وصارت محتشمة، ودزت لي صورتها مع أختها بالحجاب. سبحان الله، رغم إن كنا حاطين خيمة دعوية ولوحات كبيرة وكان في داعيات محجبات، بس مع هذا ما شد انتباه البنت الصغيرة غير النقاب، ولولا فضولها عن نقابي كان مايت للطالة. سبحان الله، بسبب طفلة أسلمت أختها الكبيرة. يا كثر القصص، بس ما أبي أطول عليكم. العبرة إن في وايد ناس مستعدين يدخلون الإسلام، بس إحنا مقصرين في الدعوة. الدعوة يا إخواني ويا أخواتي مو بس إن نسوي حملات دعوية ونوزع كتيبات، لا، في نوع ثاني للدعوة، دعوة عن طريق أخلاقنا وتصرفاتنا. لو الغير مسلمين شافوكم تتصرفون بهالطريقة اللي شفتوه في المقطع قبل شوي، تتوقعون بيسلمون؟ أبيكم تكونون صريحين مع أنفسكم. لو شفتوهم يسوون اللي انتوا تسوونه عندهم ما راح تزعلون؟ ما راح تزعلون لو شفتوا أجنبي جاي عندنا وقاعد يقحص بالشارع لا احترام القوانين بلدنا ولا لسلامة المواطنين؟ ما راح تزعلون لو شفتوا أجانب يدخلون أسواقنا ويترقصون على الطاولات؟ ما راح تزعلون لو شفتوا أجانب يلاحقون بناتنا ويغازلونهم؟ طبعا بتزعلون. فليش تسوون هالأشياء عندهم؟ احنا نحاول نعدل من صوب وانتوا تشوهون من صوب، الله يهديكم. أدري بعضكم بتقولون ودنا ندي للإسلام بس لغتنا ضعيفة. صدقوني في مليون طريقة للدعوة، مو شرط توقفون بالشارع وتوزعون كتيبات، تقدرون تلبسون قمصان عليها عبارات إسلامية. وانتوا يا البنات لبسوا حجاباتكم بالطريقة الصحيحة على حسب الشروط الشرعية، هذا بحد ذاته دعوة صامتة. كل شخص ما وصلت له رسالة الإسلام فإحنا المسلمين نحاسب عليه يوم القيامة. يا حبيباتي يا خواتي، ما شاء الله عليكم كل شيء تحطونه بجناتكم، مكياج، عطور، مفاتيح، تليفونات، مستخسرين تشيلون معاكم مصحف مترجم؟ وانتوا يا الشباب بإمكانكم تروحون محل الطباعة وتطبعون على بطاقات العمل أسامي دعاة مثل أحمد ديدات الله يرحمه وزاكر نايك وبقية الدعاة الأجانب المعروفين، وتحت كل اسم حطوا روابطهم على اليوتيوب، شيء بسيط وخفيف الوزن، تقدر تشيل هالكروت معاك في البوك، ولو حد سألك عن الإسلام وما قدرت تجاوبه فما عليك غير إنك تعطيه الكرت، وهو لما يرد بيته يقدر يبحث عنهم على الإنترنت. ولا تنسون إن الدال على الخير كفاعله. وطريقة ثانية لنشر الإسلام، بإمكانكم تتبرعون في وقتكم في دار الأيتام، في دار المسنين، تقدرون تدقون على هالمستشفيات وتاخذون موعد وياهم وتزورون اللي ما عندهم أهل، هم وايد يستانسون لأن أغلبهم ما عندهم أحد يسولف وياهم. تقدرون تقرون لهم كتاب، تقدرون تشاركونهم في برامجهم الترفيهية، في وايد أشياء. والكبار في السن معروفين إنهم يحبون يسولفون، وعادي ما عندهم أي مانع إن يقعدون معاك بدال الساعة ساعتين يتكلمون عن أي موضوع. ولما يشوفون أخلاقكم الإسلامية هم راح ينادونك بدال المرة مرتين وثلاث إنك تقعد وياهم وتسولف لهم عن الإسلام. حتى الممرضات أحيانا يستفسرون عن الإسلام. أخلاقكم الإسلامية دعوة صامتة، تقدرون تاخذون الورد وتوزعونه على كبار السن، أغلبهم ما عندهم أحد يزورهم. تقدرون تاخذون مصحف وتغلفونه كهدية وتاخذون معاكم بوكيه ورد
وتروحون تزورون المرضى وتهدون لهم. يا فرحتهم إذا شافوك تدخل عليهم معاك الورد. ما بأكثر من صور المستشفيات لأن المناظر تعور القلب، بس حبيت أراويكم إن في عدة طرق للدعوة. لا تستصغرون أي عمل خيري، بإمكانكم تكسبون أجر بعدة طرق. تقدرون تنظفون المساجد، تقدرون تقصون الزرع بحدائق المساجد، تقدرون تتبرعون بوقتكم. مثلا تقدرون تعلمون الأطفال تجويد، تقدرون تعلمونهم اللغة العربية. لا تقولون مستحيل. براويكم مقطعين. في المقطع الأول بتشوفوني أدرس بعض الأطفال عن قصص الأنبياء، وأجمل شيء في الأطفال إنهم يحبون يطبقون كل شيء تسويه أبلتهم. تصدقون أحيانا أسوي مسابقات أوزع جوائز، وطالباتي بدل ما يطلبون مني الألعاب وحلويات يطلبون حجابات. واحدة منهم تنقبت، ياهل ما بلغت بس لبست النقاب ما شاء الله. وفي المقطع الثاني هم بتشوفوني قاعدة أدرس بالمسجد، وطبعا هذا عمل تطوعي، بس الفرق إن نص هالطلبة مو مسلمين، هم مسلمين بالفطرة بس أهلهم نصارى. 2 أخوان من باكستان اشتروا هالبيت وتبرعوا بهالبيت عشان تكون صدقة جارية، وحولوا هالبيت مسجد. هالمسجد في منطقة فقيرة تبعد عن منطقتي 1.5 ساعة بالسيارة. فاش سوينا؟ كلمنا بعض العوائل النصرانية في المنطقة واتفقنا وياهم إن ندرس عيالهم أسبوعيا عن الإسلام واللغة العربية، ونعلمهم عن الصلاة، وشرط إن البنات يجون المسجد لابسات حجاب، وبدل إنهم يهيتون بالشارع الأهل ماخذين الوضع كحضانة مجانية، وإحنا مستغلين الوضع للأجر على أمل إن مع السنين بتعليمهم عن الإسلام راح يكبرون مسلمين. فيا إخواني ويا خواتي المبتعثات، أعيد وأكرر لكم إن في مليون طريقة للدعوة. إذا أنتوا خايفين من الشبهة أو إن القانون يمنع الدعوة مع أن هالشيء مو صحيح، فبإمكانكم تتبرعون ماديا حتى لو $1، هذا يفيد. نقدر نشتري حجابات وعبي للمسلمات اليدد، نقدر نطعم الفقراء. الكتيبات والمصاحف مو ببلاش، احنا نشتري كل هذا من مصروفنا الشخصي. المكان اللي نحط فيه الطاولات الدعوية سواء في المهرجانات أو الأماكن الثانية، المكان مو ببلاش. سبحان الله، أغلبنا نشتري قهوة كل يوم من الشركات الغير إسلامية، فليش ما نحرم نفسنا من هالقهوة يوم واحد ونتبرع بهالمبلغ البسيط؟ أغلبنا نشتري ماركات من هالشركات الغير إسلامية بس مستخسرين نعطي هالفلوس لنشر الإسلام. أغلبكم يا المبتعثين طبعا من اللي شفتم حوالي بدل السيارة عندكم سيارتين، والله يكثر خيركم، بس ليش ما تتبرعون بسيارة واحدة للمسجد؟ يا كثر المسلمين اللي ودهم يحضرون حلقات دينية بس محرومين من العلم لأنه ما عندهم سيارة توديهم لهالمناطق البعيدة. تخيلوا لو حد منكم تبرع أو اشترى سيارة للمسجد، كم شخص يقدر يروح المحاضرات ويستفيد؟ لو بس 10 مبتعثين كل واحد فيهم تبرع $10,000، نقدر نشتري بيت في أحد المناطق الفقيرة ونقلبها مسجد. تتوقعون إيش كبر الأجر اللي بيجيكم من وراء كل شخص يصلي فيه؟ واللي ظروفها المادية ما تسمح لها إنها تتبرع الحين، بإمكانها تطلع فلوس بطريقة ثانية. مثلا اللي شاطرة في الطبخ تقدر تسوي خفايف أو كبكيكات أو حلويات، أشياء بسيطة، وتبيعها في الجامعة بسعر أغلى شوي، وبهالطريقة تقدر تكسب أجر وتاخذ هالفلوس وتتبرع للمسجد. يا حبيباتي، في عدة طرق، بس الإرادة لازم تكون موجودة. للأسف وبقولها بكل صراحة، جماعتنا كريمين مع الكفار وبخيلين مع أخوانهم المسلمين. أنا شخصيا جربت وشفت، ياما دزيت برودكاست وطلبت من بنات مبتعثات بمنطقتي إنهم يتبرعون، بس للأسف ما شفنا منهم $1. يا بخت الكفار، قاعدين يتهنون بحلالكم
ويا خسارة إخوانكم المسلمين محرومين من صدقتكم الجارية. ما نقول غير الحمد لله على كل حال. أخليكم الحين مع بعض المقاطع ومنها جزء بسيط من فيديو سابق سويته لأحد حملاتنا الدعوية. حطيته لكم عشان تشوفون إن الوضع عادي وعشان تسمعون آراء بعض الزوار. وفي الختام أحب أقول للجميع اللي حاب يتبرع ويساعدنا على نشر الإسلام يقدر يدز لنا إيميل على القناة sunnafollowers@gmail.com، وبحط لكم الإيميل تحت في الرابط. فجزاكم الله خير وشكرا على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. What kind of woman was Maryam radiallahu anha? Okay? Yes. So our deed, the same thing, we have faith. Okay. So Nabi Isa alayhi salam, what did he teach the people? Alif, No, it's not Alif. Alif. Alif, Ba, Ta, Ta, Jim. Okay, so we're gonna do a quiz. Now I'm gonna quiz you, okay? No more sheets. Everybody to turn their sheets over. No sheets, no cheat sheets. Okay, so start writing the alphabet. The first alphabet is Alif. Second one is Okay. So we're gonna go over Surah Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Okay, now let's do Surah Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. MashaAllah. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. You wash your hands 3 times. Like this. You're doing this 3 times. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا اليوم موجودين في مهرجان برودواي فيستا هنا في كاليفورنيا، وطالعين اليوم عشان ندعو الناس للإسلام. مثل ما انتم شايفين نوزع قرآن وكتيبات ونجاوب على أسئلة الناس، فخلونا نشوف شنو رأيهم في الإسلام وشنو رأيهم في برنامجنا الدعوي. Islam is a continuation of the Abrahamic religion. Yeah, so as a Muslim, see, Islam means submission, right? So a Muslim is one who submits to God. So as a Muslim, my whole goal in life is how can I please God and have that connection with God, right? So as a Muslim, we believe every prophet was Muslim as well. Translation of the Quran. The Quran was written in the Arabic language and it wasn't maintained for 1400 years. Just a mankind like me and you, right? He ate food, he slept, he drank, but he never said worship me. He always referred to God in heaven, right? Worship God alone. So this pamphlet will briefly explain a little bit about Jesus. And we also have a free copy of the Quran, which is the last revelation of God after the Bible. And so you're more than welcome to have a copy. Abraham had a lot of he's not divided into Jews and Christians. Because Abraham said Abraham was the father of many nations. Abraham had Ishmael and Israel, and they all have to come back to God.
Thank you. I just want to know, what did you think about our Dawah booth? Oh, I think it's an excellent booth. It's very informative. All the people are nice and really helpful. Were we able to answer all of your questions? Most definitely. And like, it's not like they just leave it there. They have a place to invite you to, so you can carry on pursuing what you're looking for. So I think it's good. Would you encourage more Muslims to come out and convey the message of Islam? Yeah, because the way I see it, like, I don't know if you've noticed, but you see everybody else standing around talking the word of Jesus or whatever their faith is. But like, for some reason, because of all the like bad media and something, it's harder for Muslims to stand out and be accepted and to be able to promote their word. So I think they should just, like, right now is the best time for them to stand fast and do that. A lot of information, and this booth really shows what Islam is. How did you feel about us being out here today? I think it's a good thing. You guys are promoting what you guys believe in, and it also helps you guys to get to promote the positivity, and it also helps get rid of the negativity and the stereotypes towards this religion. I really appreciate your time, and I'm happy that we were able to answer all of your questions and make this a positive experience for you. Thank you so much for stopping by and talking with us. Thank you. I really appreciate it. Thank you. How did you feel about us being out here today? I feel fine because, first of all, I grabbed my attention about the name of your stand. I love Jesus because I am Muslim. Benjamin. The first time I watch it this way, right from here to there. So we right from right to left. How did you feel about our booth? Oh, it's nice. I was looking at the I love Jesus because I'm Muslim. I didn't know that you guys believed in Jesus too, so curious. Did you find our booth informative? Were we able to answer all of your questions? Yeah, all the questions I had. Would you encourage more Muslims to go out and spread the message of Islam? Yeah, I've never seen this before, so it's a good idea. Get people to have a better understanding, accepting better if they know more about it. Hi, how are you? Good, good. I just wanted to ask, how do you feel about our booth here today? The whole event seems very nice, and it's a family-oriented event, and everything seems fine. And what would you like to tell the viewers who are watching this video? Stay safe and be careful. Thank you so much. I really appreciate it. Thank you. You're Native American? Yes, I am. What tribe? I'm San Carlos Apache. How did you feel about our booth today? Well, it wasn't about the book. It was actually learning more about what Muslim is, because I've heard so much, growing up, around Catholics and Christians in my life, and especially today with what's going on, seeing the hypocrisy and the ignorance of people's belief toward Muslims without ever learning. And it's one thing I actually always wanted to learn. And the truth is, I don't know anything about the Muslim, very little. So as I stopped and talked to you guys, that's the reason why I stopped here, just to learn. Were we able to answer all of your questions? Not everything, because I guess I have way more questions, and that's why he actually asked him for his number personally, so I can actually talk to him later on down the road. Because there's so many more. It's just I want to learn more for myself and not be so ignorant, and knowing exactly where this comes from. Because I get too many people that just have no clue about what it is to be a Muslim. So that was my reason why I stopped here. And do you encourage more Muslims to come out and spread the message of Islam? Say again? Do you encourage more Muslims to come out and spread the message of Islam? Actually, what I encourage is more people to be open to talk to a Muslim and ask before they start judging. That's the main thing. I really appreciate you guys stopping and talking with us, and I'm glad this was a positive experience for you. I really appreciate it. Thank you so much. We'll be back. Thank you. Thank you. How are you? I'm good. How are you? I'm good. Can you just let us know what's your nationality? Half Nicaraguan, half Pakistani. What would you want to say to the Muslims who are watching this video? I would like to let you guys know that giving dawah is part of your deen, so I strongly encourage for people to come out and give dawah, because you can see the views, what people think, especially of the Hispanic population.
I know that a lot of them are not converting into Islam, so it's really interesting to see them come out here. It is an advantage for you that you know Spanish, so I'm envious of you because you can give dawah in a third language. Yeah, it's great because like not a lot of Muslims do speak Spanish, but when we do have like Spanish speakers here, like it's easier to, you know, get out the word. Can you introduce yourself? I am Veronica from Bellflower. Where are you originally from? I was born here. My parents are Mexican. Can you say something to us in Spanish? En el Islam yo encontré la verdad y la felicidad. Alhamdulillah. Do you encourage more Muslims out there to come out and spread the message of Islam? Yes, such a good thing, such a reward. Most people, it seems, they don't know what Islam really is except for what they hear on TV. And so here they're like, wow, you guys are real people. You're actually nice. And so it's something that it's very important for Muslims to do. No matter what we do and how we behave ourselves in public, this is a dawah. And it's something that's important for Muslims to be doing. Can you tell us something in Spanish? Yes, que Islam es una religión bello y puro. Y necesitamos creer en Dios, solamente un Dios. Y que Allah nos guía y gracias a Dios por todo. What's your nationality? From Fiji Islands. Okay. And what would you like to tell the Muslims out there? The Muslims, that this is our obligation. We need to give dawah. This is something that we'll be held accountable for on the Day of Judgment. And so I highly encourage all the Muslims to go out there and, you know, give dawah and be active. What's your nationality? I'm Pakistani. What would you like to say to the Muslims out there? I would like to say to the Muslims that dawah isn't as hard as you think it is, and it's an obligation for every Muslim to do so. What would you advise the Muslims who are watching? Long story short, wake up. It's just I noticed when it comes to dawah, Muslims are really slacking on it, and there are a lot of people out there who really want to learn about Islam. So my advice is that if Muslims could just start waking up, getting out there, you know, start conveying the message of Islam to people, I think they could really make a difference, make a change. I see you're wearing an interesting shirt. It says, can't touch this. It's a picture of a woman wearing a niqab, and he's saying can't touch this. Can you tell us what does that mean? Well, it's not very rare that you get to see, you know, people supporting niqabis these days. And so I figure, you know, I want to do that. You had a lot of non-Muslims stop you and ask you about it? Out of nowhere, I had people come up to me and be like, that's an awesome shirt right there. I was like, oh, thanks. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Can you introduce yourself? My name is Mujahid. Can you tell us what's your nationality? I'm Mexican. Okay, and how long have you been giving dawah? About since I became Muslim 7 years ago. MashaAllah. And what would you like to tell the Muslim viewers who are out there? Share the message of Islam, and I would say the first thing that they should do is they should learn what they're trying to preach. Because a lot of times I see a lot of brothers trying to ask people to read the Quran, but we fail to read ourselves and to implement what Islam teaches us in our daily lives. And people learn more through your actions than through your words. Definitely. And can you say something to us in Spanish? Bienvenidos al Islam. My name is Akili Mustafa. And what's your nationality? I am African American. How long have you been doing dawah? I've been doing dawah for maybe 3 years. 3 years. And what would your message be to the Muslims? Just, you know, just take the first step. You don't have to know how to give dawah. You can just look around at your Muslim brothers. That's what I did. And just pay attention and learn as you go. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Can you introduce yourself to us? Yes, I'm Anna. What's your nationality? Mexican. When did you become Muslim? About 23 years ago. MashaAllah. Can you say something to us in Spanish? El Islam es bellísimo. My name is Ali. And what's your nationality? I'm Filipino. MashaAllah. And how long have you been giving dawah? About 7 years. What would you tell the Muslims out there? I think this is the best feeling in the world to share this message with people, and you should hear what the other people are saying, how they thank us for being here, how they always wanted to read a Quran, and this was their opportunity to actually get one. So it's a great feeling to be able to do this and share this message with people. Inshallah, Jazakallah khair. But the moment is something serious. It's not once a week or once a month. It's something you do every day to the best of your abilities. Yes, I do. Because this is a commitment you make to Allah. Now, you just repeat after me, okay? I bear witness. I bear witness. That there is. That way. No God. Worthy of worship.
And I bear witness. أن لا إله إلا الله و تكبير الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Wow, it's so beautiful, guys. Congratulations. Meet your brothers. Meet your brothers. Allahu Akbar. So this is your welcome to Islam cake. Okay, so we're gonna give you the bow. That would be a very big piece. Maybe just a tiny bit. Yes, perfect. Perfect. I want a big piece. You want a big piece? Okay, inshallah. I want red